In Friesland. Well, I have a lot of fun, a lot of fun. We sang a lot of songs, but I was the one who was keeping up the spirit of all the tenors. Without me, there won't be Voices of Europe. No, that's completely unfair. It's And not true. And which Slovenian song did we sing? Dajte, dajte, Boga ime, na Šinovici kari gre. That's a song that sings about hanging the old woman. We don't want her. Nou, vrouwtje. Ik ben net zo van de tekst, joh. Hallo. Jalla, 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 jalla. Dus Oh. eentje, daar ben je. Pieter is hier vrijgezel, Pieter hier is helemaal voor je beschikbaar. En hij praat heel veel taal, hè? In hoeveel taal is er op hoofdlijst deze? Hey. Weet ik net, ik ben... Als ik dronken ben in hele pretten. In het Frans, wat zei ze dan? Nog meer. Je t'aime. Je t'aime. In het Frans of in Je het t'aime. Duits? Ik liebe dich. In het Engels? I love you. In het Nederlands? Ik hou van die. Oh nee. Fries, jongen. You say, repeat me. Bûter, brea en griene tsiis. Ja. Wa dat net sizze kin. Wa dat net sizze kin is gjin oprjochte Fries. Aha.